Mori. Nice shot. Wow, ang tito nyo ah. Ito na. Ito na yung pambato. Ngingiti yan kasi maganda palo. Alam niyo maganda na palo niya eh. Sa square yan. Yung tangin na OB. Grabe, 260 carry. Bang bang. Yon. Send it. Tama na. Hindi. OB ba? Ginawa man driving range bro. Tanga nag-fade pa rin. Nag-sit. Woo! Nice on. Grabe yung pogi na, ang galing pa mag-golf oh. Ay putang ina, yung mga ngitian oh. Papalo daw siya for iron para daw mas mayabang. Sobrang yabang. Sakto sana kung nausog ng konti yung pinsarapan eh. Nag-isip na si Pogi kung anong balak niyang gawin. Go Pogi! Wow! Grabe ka Pogi! Uy! Tangina 230, anong pinampalo mo dyan? 6i 230, what the fuck? Bang bang! Yun, Tiger, nasa woods ka na naman! Tangina 280 for yung drive! Baliw! Oh Mori, wag ka papatalo Mori ha, wag ka papatalo! Hindi tayo papatalo kay Pau! Woo! Sheesh! Hinold yung finish kasi maganda eh. Na lang. Ay, tita niya